Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat malam, selamat petang dimanapun Anda berada. Apa kabarnya? Baik-baik saja bukan? Selamat datang selamat datang di channel saya. Channel ini cuma sebagai edukasi saja ya. Bukan bermaksud untuk mengajak untuk bermain ataupun memanas-manasi kata orang Madura. Kali ini saya bawa modal sedikit 32.000 aja, 32.000 aja. Kita coba mainkan, kita diubek dulu ya. Seperti biasa para senior sudah memainkannya, karena saya masih pemula dan bukan nyobain sih sebenarnya. Ini lebih sekedar ke konten saja sih. Oke, kita coba. Sebelumnya kita ubek-ubek dulu ya. Misalnya saya tidak pakai pola apapun, tidak nyontoh dari mana saja, dari manapun polanya, kita coba aja. Yuk, kita main debit 400 saja, 400 kartu. Kita coba yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Manual 4 kali. Kuning lagi, waduh tidak. 4 kali. Nah, lagi birunya kuning, waduh tidak jatuh. Oke, setelah 4 kali kita gandakan peluang, hidupkan di sini 4 kali juga. 1, 2, 3, 4. Tidak ada yang nyantol saudara-saudara. Kemana ini Bang Zeusnya, kemana ini Bang Jeje? Kita turunkan bitnya karena kita bawa modalnya cuma sedikit saja saudara-saudaraku. Oke, kita uduk-uduk lagi, kita centang lewati layar langsung ke 10 cerot. Nah, waduh, ayo dong Jeje. Iya, teng. Aduh, tidak kena saudara. Nah, birunya pecah, hijau kuning, waduh, kuning, hijau, hijau, waduh, sekali lagi ini saya tidak di endorse ataupun gimana, ini asli main. Oke, kita centang di pojok kiri spin turbo, mulai main 10 kali. Kadang nah, birunya hijau, botol pasir. Bang Jeje lagi pelit kalau begini biasanya. Kita centang keduanya, spin turbo dan lewati lagi 10 kali langsung cerot. Biru kan. Merah ya, merah. Lagi pelik
kalau ini. Nah, kena merah, merah. Tuh, kena saudaraku. Yuk, yuk lagi terus. Aduh, ada kena. 5.000 aja saudaraku. Aduh, tidak berlanjut. Ternyata sudah habis. Kita main di DC. 10 lagi. Posisi pancet centang di spin turbo dan lewati lagi. Main otomatis 10 kali. Cerot. Nah, turun lagi merahnya, petir merahnya turun lagi. Biru. Lagi pusing mungkin. Nggak turun lagi dia. Saudaraku, kita ubek-ubek lagi ya. Kita coba begini, posisi spin cepat dan lewati layar. Kita tetap main di bid 2000 karena modal kita cuma sedikit. Spin otomatis tetap 10. Cerot. Kuning cincin. Nah, cincin ini pasti cincin. Nah, hijau. Waduh, biru. Oke. Aduh. Kuning. Oke, cincin yuk turun. Cincin. Nah, cincin turun. Biru. Petirnya dong. Ayo petirnya dong. Aduh, petirnya turun lagi petirnya. Aduh, tidak pecah. Dalam. Oke, apa datang barusan guys. Turun lagi. Kuning. Oke. Karena kalau sudah begini, kita naikkan bid di 4.000. Oke. Posisi tetap di spin cepat dan lewati layar. Mulai otomatis 10 kali. Cerot. Bismillah. Sekali lagi saya ingatkan, ini bukan konten untuk mengajak teman-teman untuk ikut bermain ya saudaraku. Ini cuma sekedar konten aja. Waduh, kuning. Yuk, pasir, jam pasir. Oke, aduh. Sial. Petirnya tidak turun lagi saudara. Aduh, bagus ya. Oke, kalau sudah begini kita coba all in. Spin cepat. Bid 2000, bid 200 saja. Kemudian putar cepat sama penghemat baterai dimatikan. Suara on, kunci tombol on. Kita kocok dulu di sini. Beli spin gratis 20.000. Bismillahirrahmanirrahim. Hup. Ayo dong. Bang JJ please, Bang JJ. Ayo Bang JJ please. Aduh, maklum guys, lemot HP saya. HP kentang. Bang JJ.
Gasken Bang Jj. Yep. Oke, biru kena. Lumayan 4. Hijau, kuning. Aduh. Oke, kita lanjut. Kasih lagi. Kuning, oke. Hijau turun sama biru. Hijau, biru. Oke, biru turun. Hijaunya. Hijau. Hijau enggak turun. Lagi. Biar ungu. Sepertinya kayak mengurungkat ini. Ayo kena dong. Oke, kena. Kuning, hijau, turun. Lumayan lah, belum dulu ya. Tinggal 7. Oke, 7 putaran lagi. Tapi sayang ya, pecahnya dikit. Nah ini. Ya, ikutan. Botol pasir. Aduh, sayang sekali. Kena kah? Oke. Kena. Oke. Tapi sayangnya sepertinya ringkat, saudaraku. Nickel. Kasih dong. Statusnya merah. Mantap, saudaraku. Biru, hijau, ungu, hijau. Oke. Botol, mungkin kamera. Gagal. Mega. Tinggal 12.000, saudaraku. Oke. Berhubung saldo sudah tinggal 12.000, kita main di jangan main deh. Main di bet 6. Main di bet 800. Oke, tanda-tanda centang di spin cepat dan lewati layar. Kita ambil di 30. Oke, mulai main otomatis 30 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Cerut. Yuk, mainkan. Oke, mantap. Dong. Alah. Oke. Yuk, kuning merah. Oke, mantap. Dong. Ya, aduh, kecilnya. Tapi tidak pecah, saudaraku. Turunnya mantap. Tidak ada yang pecah sama sekali. Pagi-pagi udah ringkat. Kasih dong. Oke, hijau. Kuning, oke. Aduh, jelek banget. Oke, biru, hijau, ungu, merah. Oke, lanjut. Merah. Oke, hijau, biru. Ungunya.
saudaraku. Oke, sementara kita sudahi dulu karena yang dekat. Ingat ya teman-teman, yang namanya judi itu tidak akan membuat kita kaya. Ya, kalaupun kita menang sekarang, besoknya belum tentu kita menang. Oke, sekian dulu, terima kasih. Kita jumpa lagi lain waktu.